Lucy ngwino. Ndashaka ngo hagira umuntu utanga amafaranga ya weekend hagati yanjye nawe. Gute? Tuyakorere. Numvise nta yindi sosi nakuramo amafaranga akakanya uretse kuyamukuraho. Gute? Tujye kubetinga zana bitanu uyafite. Singaya se. Oya, hapana njye. Zana yandi yawe. Okay. Zakumburira ariko. Aya bari hise. Enda afite. Ngo ubutsinda yende niwe cyane. Ndabizi. Okay, ndashaka ngo ukureho iyi note. Iryo cupa ritagoye. Sibiza. Utariteruye. Nariteruye Yego. Akuriteruye. Ese ryabonye. Ndetse ntabwo muri kose n'icyo rimwe. Okay, sawa. Ngeze wadaje. Ariko kubikoraho biremewe. Oya, ntabyo kubikoraho. Ntabyo kubikoraho. Fa gukuraho inote gusa. Cupa ritavuyeho. Iyo nishura kanga ya kabiri bwa nyuma. Last one. Okay, sawa. Ubwo nanjye nirinanira sawa. My friend. Antoinette, ngwino hano. Muremo. Let's. Amafaranga ndayajyana. Let's. Hey! Shamundi uzimwakina gurusimbi. Amafaranga ndayajyanye murezi mujyanye bitanu bye. Weekend. Are you okay? Yes. Usika amafaranga ara amafaranga yo gura amata y'umwana. Umuzane mwonse.